Arammei la khou ho, hello, hi twmei ni mak khe, kum twna gayna ngai de cho twna ni de he. Sei ni worship tuang lam khou sa pari ra dat khang twna meic gaymei, aniu ruina kazanc chuna bammei, aniu tuang Rongmei tuang zat khou ministry wise sa puni, lu la khou sa puni, tana bammei T.R. Gan kamei sei aniu dang khou bam e. Khou tuang kena bam the, lai kamei guangloumei khang ta ni, kumna kata ni reyliang athung riu the. Recently kamei lu ni release sw kan the, mei na taw hei popular sw hangna katuang tuang ni kingtowna bam tuang the. Kum bam sini na thu, ai rui kazanc na salou la de, katuang lam hei kamei rui ni sa khat talou kan diu, kamei tabui khou bam tuang, kumna tabui takai bam tuang twmei meic guayna thay ni bam kan e. Hei tei asa salouna po. Kalum e, meic guayna ta. Azanc ruina T.R. Gan kaw e, ntaw taw ai Dimapur khou bam e, Purana Bazar khou. 2004 tei ruina Nagaland khou bam tuang the, mi cho ke 2012 khou rui thauna, ntaw nganvmei khou galau nunc pang, teenagers nunc pang, students pang, school dropouts pang, atuna nunc asaekc ta lungcduak nga ganv ruh bu hei kumna tingkum pum lungc a bam e, sai nganv kumna lungc a bam e. Napui tuang role hei lana bam e. Katuang role tei ai ni personally witness sw the. Gay hangmei tuang taanv e, kumna nangniw ni visit swlou nuh de. It's not far away. Na khou de, Dimapur Purana Bazar khou de. Ata ni contact nuh de. Kalap khou nuh de ni katuang number tiilou puni de comments kan khou. Kamei hei lu sw guangmei hei kanak the, kumna tabui kum ruina officially swn thau tuang ramei tu de, kalauna khou rui sw thau tu ni twmei tuang lammei ne kamei swn guangmei tuang lam lu za hang hei tabui kum bo the tei ni salou zau. Okay. Mei lam hei sai the pari bu khat hi nuh e tuang phibam nai. Ravguangc tuang latlu hei alau si khou rui thauna ai hei mpeyna interest naina swan thau e, junior level khou ruina kumna swan thau e. Thaurai khou lu swanmei twmei hei puipu rinthu gian ta tanglou makna, mpeyna atuang wish hei against swna appreciate sw hak makna guang tuang e. Kummei cho tiki taanv bammei hei simei tuang ramh mak ge, Ravguangc tuang latlu sa swanna bam tuang de twmei ta how datmei ganv khou junior level khou ruina ma puipu rui nganvna appreciate swlouna katiulou dana kumna swan guang tuang the. Kumna hei guay tuang story tei thu angak ngangmei nui nimei ni mpeyna nai e, kummei cho tiki mei tei sai thu sa lak khe. Kumna officially tw khang ni biu mak ge, professionally tw khang ni biu mak ge, kummei cho tiki seriously katina serious swmeina swan ni bammei tuang chwn hei, swan chada thaumei hei 1996 khou first trial. Kumna ni tuang youth nunc asaekc nunc like-minded friends nunc pang kariu lana lu hei kathan ni collective swna kading khou rui ni phuak tw lana kumna Achai Kelvin ruina lead swna aniu 96 kum ta try swlou e. Hei tang ta thu kakhang kakhang college tana study sw ta dat ngam the. Kum dat lana after college luaina guang datmei ganv khou 2000, yeah, 2000 kum tei college friends nunc lena mei khou tei ruina seriously start sw the. Mei khou tei rui kahowmei tan sai nganv nai kumna mei tei atuang line, atuang profession kumna takaina ta pha kumna takaina bam tuang e. Wow. Kinglou e tu, it looks like hei serious e nai bam ni kum the, first talk the. Next video khou hei tuang kamei rui experience lou hei tuang lam ni kumna kingtow dat khang ni muayna kalum bam khou, kumna ai ni kata tei riu tow dat khang ni kalum bam khou. Gay the, katuang kahowloumei tuang lam tei kum salou kan the. Kum bam sini, lu hei kumna tingkum gay si the kum tei sa kanmei tuang lat bam kummei tei thu, hei zu guam khou hei lu hei azu daw kummei ramei tei album azu daw palou tha. Plus kamei ruina lu hei zat babaihmei lat thang rui ni swanna salou e sa e, mi hei chu e. Hei lammei ni sa dilou po, azu daw swlou tang tha or zat baihmei tuang swloumei ni kum bo twmei tei ni salou po. Okay, thu e. Album wise swna thaurai khou tana ding cho. Kana album swna takailoumei hei, kasiamh kailoumei hei, involve swloumei hei, gaymei hei solo ni e kummei cho tiki meic pammei khat kanei kazauhlou, ramh ge tha team swna kumna swlou twna ai ruina seriously, commercially twna kahow kazauhloumei hei album nsai nganv involve sw guangmei hei sai tuang last album nganvna chak e ta thu suina kathumh, nimei khwang the, chuyna kathumh nimei khwang the, mi khou tei, baihmei lat ni swalou e, takanmei ganv khou 2004, 5, 6, 8 nganvmei lung khou tei zat baihmei lat swalou e, akai, album Swnrei Khwan guayna chu ding cho. Swnrei Khwan le Tingsai Puang sam puni, mei nunc khou tei ruina, katina, melody gaymei nunc tei select sw dat lana, compile sw dat lana, translate sw dat twna, different languages khou reyliangmei try swloumei hei, Mao language khou album kathumh try swlou kan e, kana Angami khou kanei, and then, Tangkhul akhat, and then Pochury mei lat khou, tuang student khat lena, and then Tangsa mei lat khou ni Arunachal khangmei the, kana Tangsa mei lat khou ni swlou e, English khou ni atuang marup khat kanei naimei nunc le, na kaguayna chak khou 23 daw hei, daw hei kumna try swlouna bam e. Kana alungning khou mei hei e tabui zaeng ruina, sw bam, baihmei tuang lat khou ni interest naina sw bam tuang cho twmei ganv khou, atuang interest hei ai kabam kabam khou tatna preaching sw ta ngam mak sini, gaymei tuang lat, Ravguangc tuang latkaeng hei sa ta ngam mak bam sini, behind the screen, dungc a dungc a sini huayney lana, lu hei hy lana, or compile sw lana, translate sw lana, kasiamh lana, baihmei tuang latkaeng kaeng khou ni, Ravguangc tuang latkaeng hei kumna, ai tat mak sini lu hei rui kumna spread sw ni the twmei hei, mi hei ni part of my ministry di the twna kumna seriously laalouna huayneymei lat kazauhna hei kumna taanlouna bam tuang the. Wow. Heikumhmei ta de. Ravguangc rui ni kahawmei kiu, in a sense, nang tuang riu ta, gaanv patmei ta, gaanv dumeina kumna extend sw pat khang, enlarge your tent tw bammei ta. Heikumhmei the, Ruangmei tuang zay khou salou khou, lungning thiam ni sa pung e ki thu. Kumna lu sw lana zat hei zu dawmei tuang swan tang a bammei ni nai rap khou lak e twna ning e, we'll see. Ravguangc ta ni thuanc ku e, kata ni thuanc ku e, Ravguangc hymdaihmei sw kan di o. Kumna lu hei zu daw swan ke kanmei khou tei, nang rui hymei, rui gay ni ramei tu tabui kum bo, translation tuang ni tabui kum e, hei tei ni tithaylou zau. Okay, thuanc ku e. Album asaekc khou ruina, composer nunc ruina, or ganv khat kai ruina kakai tuang memory khang album phuak ni tha, kaniw rui phuaklouna asaekc tiguangmei nai. Kumna atuang lu ni swalou o twna khat kanei kum tiguangmei nai. Mei khou tei gat mai the. Normally, album kasiamhmei hei lu ruh ruh kanei kumna tana the, kum pi zaeng khou ruina. Mi tei tang mak ge the kumna ai haplou. Kading khou rui hymei ganv ni nai. Studio lungc khou ruina recording takai takaina hymei ganv ni nai, conviction asaekc nai tha. Ki kum mak ge tu thei, English khou ruina Ravguangc tuang latlu saswan bammei kakhwan gaymei nai the. Lyrics ta lana translate sw dana translated version ni kazauh e. Kumna collectively de mi hei. Composer kazat kazat khou tiguangmei ni nai the, kumna modify sw khat khatna. Mei ruina sw ngai nimei luan khou ta kumna kasiamhmei ganv ni nai the. Wow. Nai the, kumna, Swnrei Khwan khou ta, kala sa towmei khou ta, nang khang hei nunc tuang lu tei, nang swan chuyna swloumei ram tei, nang rui swan dat nina kum kangum padat amei lu khat nai twni, tabui kummei lu tei bo. Nai gay e. Nai gay de. Okay, first, Swnrei Khwan meaning salou ni. Swnrei Khwan twmei hei swanreymei ta ramei. Akaina swanreipui khatna nai. Kana swanrei nai, swanrei nai tuang khwan tw pla de confuse mei sa nai. Mei ti sa thalou ni Swnrei Nai Khwan twmei tuang e. Mi tuang album hei, seriously taguaymei khou reymei khat sw pi zaeng khou ruina, mpeyna lungning khou tarimei ni nai, neihlamei ni nai, lunggaymei ni nai, ram guayna tabui sa ni, karam ranvna huayneymei le kazauhna, zip sung phau, lu hei hy lana ni, lyrics hei luai ma, kaina hei zip nina zip tarey kan the. Nthuan record sw ntha lyrics hei luai ma, ningtow bam e twmei ta. Mei tuang latkaeng ta, apou, TR Ramda, katuang memory khang words ai kamei hy nina hy bam tuang e. Kana hy bam ganv khou lyrics hei luai ma, nthuan thau bu. Nthuan thauna nam puni thau. Twna kaina zip nina zip ta kan the, kumna ai luai mak nuh khaina. Hy hyna zauc ke baro phau hylou khwan e. Memory ta, kana lunggaymei, lunggaymei twmei kiu. Swalou pu khou sit mak puni. Kum ge tha lunggaymei le twna. Every, you know, jatra twmei nai ding cho. Kumna jatra hei ta kum puni cho twmei tei. Recording kaimei, thek kaimei sik kalum. Fasting lana, recording sw twna lungthu bubau makmei tuang lungthu khou ta khou baihmei album nunc suang mi first album khou thu mpeyna heart and soul ni everything luplouna thu suan tuang the. Kum timei thu latling sa pu khou makhang si la towmei or kingmei nunc rui ni kumna la towmei touch mei nai kumna tabui bui hang tat puni, concert nai puni, tabui bui khou lu suan tat puni, Sunrai khwan khoumei lu pang hei reymei ni tim thu collection ni ai hei tina ni siksinmei na ni sw tina kum twna catchy swmei mei lu pang hei gay the kum twna suan gaymei the ata phau ni mi khat ta. Like tabui lu kum ta like one line, two lines. Akai na rui suan ramei. Nei khat zing bang arana bam khou hei. Hei tini suan ling the. And then hymdaihmei Jehovah. Mei lu ta ni mei guaymei thau ding e ni. Mei lu ta English khou rui na translate sw tuang e. Mei ta ni English khou rui kumna suan da. Ruang lu ni kumna suan, kumna suan ta gay the. Anei tau talk sw mak khou arana kum hipui lu ta hymdaihmei lu ni Jehovah hei lu tei kakhatna bam tuang e. Galauna khou rui na kinglou timei tu akhang ni mpeyna towmei nai, mei guayna la towmei nai kan de kumna lung gaymei kamei sa kanmei tuang point khou ta la towmei sa naimei rui na lu suan pang rui na mata khat thu kum ning bam e, kum e tiki thu Ravguangc khang de twna suan lou khou ta kaniw khou chuzaenghmei nai e twna kumna kingtowmei tuang nai the. We have an audience of one na sa e. Baihmei audience mak sini Ravguangc na khang de, we have an audience of one na sa bam tuang nai the. Gay the, hei tei kalang khat the. Atau ai rui sana bammei tuang worship tuang series tuang khou asa atau kathuk gut puni. Aniu tuang context khou nruakmei tuang ram khat the, aniu tuang zat tuang context khou hei lu hei aniu hei ramhmung kahou ni khou, service kahou ni khou, rammei tei tei any program kahou ni khou lu suan de. Lu suan mak ge ta aniu kahou ngam mak ge. Lu suanna kahou tan tan de. Revival lu pu, hymdaih lu pu suan bam de ki thu strategically aniu kasiam chuilou ti makmei thu praise and worship tuang lungning kan kalung guayna patlana bumaengh lana connection naina suanmei tuang moment tei pat mak tuang. Hei tei khat the kumlana atau hei kamei rui suan kai kan, tau kamei album tabui lu release kanmei pang ta lu gay hangmei nai de. Hei nunc pang tei ni hei kumhmei ganv ta suan nuh mak nga so, suan nuh ni suan nuhmei tuang na gay de. Suan bam sini public nunc ni laalou mak tu ni, ram tei tei aniu khou agreement phungc mak tu ni. Hei hei ram khat khat thu guang tak makmei nai tuang. Tiki Ravguangc ta thuatmei tuang lu rana tuang praise and worship twmei khou hei revival lu tei aniu khang thu phungmei the, hymdaih lu ni sw the, contemporary tuang ni guang khat khat bam the. Kum bam sini hei kak khou hei tabui kumhmei tuang nang tuang idea nai bo, tabui kumhmei tuang sa comments salou ni bo. Hei thuk hakmei tuang question bam e. Kana ning bam tiki ning guang tang mak ni tuang Christian worship khou ha tei sei gatna bammei hei tabui rui cho twmei hei question swthay mak lungning khou naina bam tuang e sa e, brother rui thanlouna thuanc ku e. Aram kakhatlou hei ai ni di the, mei ni di the. Christian worship khou hei singspiration ganv hei meic gaymei hei importance laalou makmei tuang number one suaimei khat khou e ning e. Second khou church tuang suaimei, church ta ai pinpoint sw pala ram mak ge. Meic guayna khou mei hei consciously, subconsciously pat bam kum e mi hei. Aniu kakhat han khang thu kage nai ning e. Kana lu baih baihmei hap datmei kani welcome de, reject sw mak ge, welcome de. Kummei sw tiki nta sa bammei tuang question khou kummei thu nai bammei tuang lu pang khou rui hymnals bam kan dio, suan tang tha, worship khat khou, worship service akhat khou hymnal azuh hei suanna singspiration swna sw bam tuang. Revival lu mpeyna nai, kagaymei azuh nai, mei guay ta azuh la patna suan bam tuang. Service kalummei duan ta kai mak khou kiu, singspiration khou kiu, mei guayna importance la lana guang lana kiu mei khou ta kaluanmei la towna, bumaengh ta invoke swna, Ravguangc ta invoke swna bammei tuang mung ki la tow bam de. Mei hei how rau e. Kumna sa twna lan pla ge na ning e. Ai ni mei ni di the. Kummei ganv khou hei kum timei thu worship tuang taste hei mak hei worship bam guangmei hei special number le message na khang kinglouna mei na khat kai service kum ra mata datmei tuang nai. Kum tu formally opening song ni closing song mei na hei rui na kumna hymn khat kanei na suan taw ra. Sometime offertory song, hymn mei rui na luailouna ta ni na. Ntaw ni mik rak pat nimei aniu rui na thuk nga kakhat nimei ha. Singspiration ganv khou ta church rui na first step ntaw hei lunghlaic nimei akhat nai mi kiu thu. Mei hei ni worship khou kazauh mak nuh makmei, meic guaymei rui kazauh mak nuh makmei, thukmei, bumaeng, tabui sa ni, katiu thauloumei mung hei singspiration khou rui pat ni na. Mi tuang warmness tei laa tow tang pu khou rui na Ravguangc tuang latkaeng lukaeng ta king kai dat rui mapung phay na worship hei. Heikum tina khang e twna ai sa par e brother rui thanmei ganv khou. Mei ta thu meic guayna worship hei, praise and worship hei compulsory. Thukmei worship tuang schedule lung khou ta meic guayna involve mak nuh khe. Kalam kiu thu defect akhat rei. Singspiration swna swan bammei ganv khou ta maansei hei guang mak khe do. Opening prayer, opening song dingthangna swan hei tu khou na rui mi tuang khou ta na kha opening song le closing song kha swan tawna service khou tawmei gaymei the. Ai ni mei ni kaganv kaganv khou kumna mei ni kumna face lou the. Mei rui dinmei ho directly, indirectly aniu hei praise and worship khou lunghlou mak khe. Praise and worship ta importance lou mak khe twmei how pare. Kumna nsei mi tuang luan khou, mi tuang media khou ra aniu kakhan zauh khang nai e, kumna aniu tuang worship tuang schedule hei mi hei tina motivate sw datna, tina revive sw dat ri tha. Nai bammei nunc, nai bammei nu lu nunc khou rui na kaluanmei, mbuna swan katupmei, swan gay datmei, bumaengh tuang tat tu taste kiu, mi hei ti kahowlou dat nuh de na ning e. Exactly, exactly. Chum e. Sa kanmei lung khou tei kum laa towmei tuang nai. Aniu rui thaylou nimei hei, singspiration or praise and worship is also important as much as preaching does. Ravguangc tuang latkaeng dinc bammei tei kumna important sw de aniu tuang singspiration, because we need to praise Him, we need to worship Him twmei tuang motive ta aniu tuang latkaeng tei sw num tuang de thena ni. Thank you. Hei tei kalang khat the, nthukmei khat the, tuang series khou. Mathang da khou thaylou dat nimei rui na, nang suang kanmei tuang lu pang tei kalat ta ni sa tow kan the. Kamei dinc tat ngam mak pi zaeng khou rui lat baihmei azuh khou ni kamei swna swmei kum bam sini, ministry point of view khou tabui tuang nganv, testimony swmei tuang nganv khou gula tang bo lu kamei rui hym khou twmei ta ni sa lou bo. Question na gu khi than gay hak ti da ping hi da. Okay, gay, thuanc ku e. Suan thay mak sini, Rav ai train ni ram mak ge de, honestly. Ni than tia sam e. Train ram mak ge, music line khou illiterate de ai. Kum sini Ravguangc khang, Ravguangc rui na khang energy tiilou bammei, suan nimei lungthu tiilou bammei hei ai suan ni. Meic baihmei hym khang ai suan lak ge. Kandihmei hym khang suan lak ge. Ravguangc hym khang na apanty nai san ai suan e twmei hei. Ravguangc hym khang na samei suanmei tanmei mi hei sw ne twmei hei number one alung ding dingloumei the. Heikumna commitment ti e, tina nai nan sai nganv kumna suan guangmei lungc khou, thow kummei ning mak de de nga kara ki tha pulu guan thu, latkaeng gay de ki kaguan aliumei di da tw bini or karara ki tha mansei sw pi zaeng khou rui na catchy swmeimei, melodious swmeimei tana kumna malungning khou ni importance e. Kummei sw tiki akhang ni nchamlou e, paro phang e. Thow kummei tuang panty khang kadat tik tingmei lu ta lattowna, as nang tuang lu rui na alungning tii kalailou e, atuang decision tii kalailou e, apanty tii kaluailou e, tii renew swlou e. Thuanc ku e sister, thuanc ku e kumna Ravguangc rui suaihiamlou diu. Nang panty sansan kumna Ravguangc hym sa suanna bam u de twna ning mak da daengmei lu, ai rui na kakhat makmei lu, mei lu mu lattow tuang the twmei suang sini, ai rui katina thiduaklou chak makmei lu kummei guang khat khang pura lesson sw tuang khwan e. Heikum ganv khou ai latow e, o, Ravguangc tuang lu hei kakhat kalak nai nuh mak ning e, kalatkaeng guay hei nchamc rap makmei guayna kha message de twmei hei lesson ai ni latow e. Kumna kakun kakuai khou gayna tw mak sini kumna latowmei, thow kummei tuang panty khou motivate tiswlou dat datna bammei sakhi ni chu tow mak mak khe, chu tow the. Kumna ganv khou, o, Ravguangc tuang ministry hei alat khou na rap nga baihmei lat khou ni ai sanduang ni twmei mi lungning hei tidai mbu panimei tuang swn ta kumna pat kahowmei tuang e. Thuanc ku e. Okay. Khang suimei khou kamei rui na aniu king bam gaymei viewers guay khang, ramei tei ministry tan bam gaymei guay khang kamei final words sa makmei hu khou, next khou lu tabui tuang padat punimei tuang nai bam bo twmei za hang ne salou zau, or ramei tei ministry za hang salou khou tabui sw dat punimei tuang sa nai bam bo Sangam puri lou tini suai pun de tiki ho. Asa view ti lou am guay na interest nai khang tabui nai bo. Next khou. Hei tu tu tuang secret ri de. Gay de, ai salou puni de. Okay. Suan bammei hei kabon naina, kalam naina, kathai how nina, lungthu tei ni. Passion ta, burning desire ta nai rau khou ta. Every song, every album hei meaning nai, kathau nai rap tim tho. Question sa bammei guay sa hung pai ni nai e tiki. In short, khou sa nimei hei, preachy, preachy swmei ra nai tini, mansei hei meic guayna Christian mei khang rana sw makpui zaeng khou rana, meic guayna khang swpui zaeng khou rui. Gaymei hei lu focus swmei hei current life affair khou. Panna bammei tuang panty lulung khou ta kumna lu swna suan the. Kumna hei ta begin swmei swna, nsai luan chingram gay liang e twmei tei ni. Thau kum rui gospel ram mak ge tui de. Gospel, purely gospel. Mei tini salou ni e. Gospel ram ge di luan khou thuan tuang de, ni. Samei nai, agree with you. Ai nu de, mei kini ka phu sui tiu, sak sui tiu. Ravguangc rui dam suiloumei ta kadih kadih ta, Ravguangc bansiam pang khou se adih gay liang ding e. Thau rui puni adih gay liang ding e. Dam suilou ding e. Kalun kala gay mansei guay kiu gay la kan, nzianna lungc la kan, how gay la kan, seasonal fruits guay kiu tu tau la kan, thuan ku ding e na Ravguangc tuang bansiam ta thuan bam pla de. Purely gospel. E tu thaylou thu. Kumna mei ta try spamei the, kumna ai mind sw mak ge, ai katuang katuang ram ning ni ding so twna. Kin sa ya clarify sw kum ram kum ni katina kumna sa thalou tuang e. Gospel de, and then mei na ram ngam bu na sw gu khang tu bammei ta hei. Oi nai na bam e, kalam ui thu, sabuan na tanzian e, sabuan na khang rui na lung bam tuang the ni ni. Kumna katina simei kaina nunc hei exemplary life katina si lai sui nuh puni twmei khou karama ni ni, set swlou du ni na. Swmei tuang e, kummei zaeng khou na. Ntau hei, rai dau tuang thiak tara na sw bam tini boring sw de, fed up sw pan de. Kin tau tau tuang kandih tuang ganv ni zauh mak nu makpui zaeng khou rui na. Idea khat paymei, akhang motivation khat paymei twmei kiu. Chabuan nunc guay hei, alakmei, ram ge tha, kanuk chuimei, choreography swmei tu tha, secular biak khang kha sw ni ti kum maning e. Kummei sw tiki, ai na salou nimei thu. Nang pum hei di flexible swmei, nang pum how gaymei, nang lun gaymei, nang pum tan tanmei ganv khou ta. Ravguangc khang ni kandih khou hip hop, rap, adu ada zu sw bammei ta. Ravguangc tuang latkaeng lukaeng khou ni neihloumei duan khou. Same way, Ravguangc ta thuan na lam nu de. Ravguangc ta thuan na lam nu de. Hei kumna ning e, mei tei kai mak ge. Kandihmei hym, Seitaan hym khang suan makmei suang, Ravguangc hym khang sa suan khang. Mei khang rui, nzianmei akaina nunc kaguay khang. Lu gaymei, alak masuan nuhmei ni. Alak masuan nuhmei lu hei ni, kasiam puni twna. Khat kanei ni thu trailer swna. Ai di hak nga thu hit sw hang mak ge tiki, khat kanei thu swlou puni tiki. Ntau hei another. Nangniw rui hip hop sw ni, rap sw ni ni, ni. Ram ge ta break dance sw ni ni. Ravguangc tuang latkaeng, Ravguangc tuang sakin, bumaengh sakin khou. Thuan na lam nuh khang. Lu khat kanei samdau lana bam e. Hei ta tuang secret de. Thank you, thank you. Open secret de tau lo. Thank you. Ai rui ni than swmei lou tuang the, but anticipate sw mak gay tuang the hei mansei guayna nang tuang recent release khou tui sini. Plus, pakanmei tuang, rey khou tuang album guay ta ni machunna mak gay tuang de twna. Let us stay tuned exactly. Kumna khwan hei ni bam khou. Pat pui thani mak guayna zauc chuyna support chuyna lou khou. Moral ni the, in social media khou puni de in anywhere ni support chuyna bam khou. Finally, kamei rui na khamningmei tuang latkang swna worship tuang luan khou. Ramei ta chabuan tu nunc ta kha ministry khou taanna bammei nunc, lu rui ministry swna bammei nunc pang khang tabui lat salou ni bo. Hei tei salouna ni tuang luai khang sw puni the. Okay, panty hei, chabuan kumna tan tan tana lungc bam ni kumna ninglou e. Kummei sw tiki, kumna bu di the nzianmei guay le. Kummei zaeng khou rui na, meic panty khou lungriu e, ta thu aniu thu century lungctang kani na. Lungctang kani na, kummei zaeng khou rui na, lau nunc guay, mkaina nunc guay khang. Kadilou nimei, challenge lou du nimei kiu thu. Chabuan sw tan tan bam ni kumna ninglou e. Hei kumna khe. Panty hei lungc pat guayna di the. Kumna, mei ganv kiu, chabuan ni kaganv khatna de laa towmei. Kummei tei thu, nang ai alau kar thauna, lungckiang kai datmei nganvna, lungcloumei tuang account hei, tingkauh khou tii puni sa. Kummei tei thu, nang ai, Chabuan ganv khou ta nimei kam ta lou khou, gay taanv ta nimei kam, gay la sa, gay lu swan, sa swan nuhmei kam sa swan lou lou khou. Tianmi lana, nowkau now lana, ganvsw ganvthai kaina, gay taanv taanmei kini kazi the. Ni, kumna taanv bu kini gay the, gaymei taanv the. Kummei sw tiki ansai ai salou nimei tho. Nang ai chabuan swna bam khou, single life swna bam khou, taanv kiak nga bam kan diu. Gaymei taanv kiak nga lou bam kan diu. Kaniw puipu nunc rui na dai dai taanv patmei suang. Nsai nang ai chabuan akhat rui icham chammei tuang taanv mak kan diu ki gaymei taanv, sumei taanv taanv patmei tei. Mei tei challenging sw diang tuang the. Mansei guay rui ni sak diang tuang the. Khatni attractive sw diang tuang the. Kummei zaeng khou mi ganv khou kiu, ta nuhmei kam ta lou lou khou, swan nuhmei kam swan lou lou khou, sa nuhmei kam sa lou lou khou, Ravguangc hym khang. Kalam kiu thu, nkhamhpui nungc, nang ai taloumei kathuic ntaanv phauna, kandihmei khang zanc kauna, zanc phauna, azu ta bammei guay hei nsa taanv kan ni de. Nsa taanv kan ni de. Tingkauh thu kakhang lungcloumei tana de, kakhang suanloumei tana de. Ningting dinc khou, ningting liangmei pu ni salou cho. Alau thiu, chabuan thiu. Ganvthai kaipu khou rui, pipuang kaipu khou rui na, ramsa nga, rasa tana lung dat ni the twna thui kulou riu. Nang ta alau bam khou, ngam bam khou, nang lun nang sa gay bam khou, lungclou o, akhang lungclou o. Rataanv ta na, rasa tana lung o, twmei ta ni ntaw swna. Ntaw kaganv high time the, chabuan nunc guay. Right time the taw. Talou lou khou, kakhang lungclou lou khou twmei ta salou ni e. Meic guayna ta thuanc ku the, Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu, brother Thuiba, nang ta ni mpeyna thuanc ku the, kummei tuang privilege laatowmei khang ta, nang ta ni Ravguangc rui suaihiam daina tiiloumei sw diu, thuanc ku the. Thank you so much, meic guayna ta, kumna kata ni daina thuanc ku the, Ravguangc rui katuang ministry khou, kamei rui khanna bammei tuang khou, Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw di tho, kumna katuang lam khatni aniu khang kage naimei saloumei khang ta, Ravguangc hymdaihmei sw di tho, zauclou bam gaymei, mei kathuic ta ni suaihiam tiiloumei sw di tho, Ravguangc hymdaihmei sw di tho, thuanc ku the.